Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak nan umnak cio ah thar in tlung ṭhan ko seh. Taksa dam lomi nih damnak hmu ṭhan ko. Thinlung dinhzia thiam lomi hna dinhzia thiamnak hmu ṭhan ko. Thlarau thazaang dermi hna nih ṭhawnnak hmu ṭhan ko. Thinlung thar, thlarau thar nei lomi hna nih nei u law Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka Khamhtu a si tiah a zum rih lomi hna nih zum ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Siangkaimi vialte nan siangkainak ah tangkhat tangkhat awnnak hmu law nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih thluachuahnak a pek cang ciami, a ser cang ciami, a kawlhawl zia thiam i a tinco zia le a hman zia thiammi pumpak innchungkhar Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Kan i lawm tuk ti nu tuni zong a caan tiah Pathian bia thlanak caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni Kalita chim dingah a rak phami hi Pathian Pennak chungah lut cang hna usih timi phun li kong hi sela a kan hruaitu dingah Johan ngan pathum a hme pathum in a hme panga zawn ah hin vancung pennak cu a hmu kho lai lo ti um a lut kho lai lo ti um. Cun Efesa ngan panga panga hin co inherit timi a um. Le hi pathum ah hin vancung pennak kan timi hi a hmu lomi zong kan um. A lut lomi zong kan um. A co lo ding zong kan um. Cucucu mah hihi a kan hruaitu ding ah sala lamkaltu ngan hleikua pakhat paruk ah hin Paul nih Efesa khuami bia a hal hna. Tipil nan rak in ah khan Thiang Thlarau nan co maw tiah a hal hna. Efesa khuami hna an lehmi cu kannih cu Thiang Thlarau cu a um le um lo hmanh kan thei bal lo an ti. Chikkhat te van ruat ta hna sih. Thiang Thlarau hi a um le um lo hmanh an thei bal lo zei ruangah chimtu an nei lo. A rak tlawngmi hna kha Thiang Thlarau kong a chim balmi an si lo. An khua ah an pulpit ah Thiang Thlarau kong an chim bal lo. Cucaah Thiang Thlarau cu a theih zong kan thei bal lo, um le um lo zong kan thei bal lo an ti pawl sinah. Zeidah mah cu ka van chim duh tiah cun vancung pennak thawngṭha hi a aupimi kan Laimi phungchimmi evangelist pastor te kan tlawm tuk. Cu ruangah vancung pennak thawngṭha hi a chimmi a tlawm tuk caah zeitindah a hmuh dan, zeitindah a luh dan, zeitindah a co dan zong hi kan thiam lo. Atu ah keimah ka hmuhnak ah pennak thawngṭha a aupimi hi Kimo Ministry Ṭial Lian Thang te khi ka hmuh. Cun a pahnihnak ah Saza Van Ram khi he ti aupi cu i a aupimi a foundation a principle taktak aupimi cu nawlngaihnak obedient bak a aupi khi. Vanramuk cu phungchim lai i nawlngaihnak chim a chim ko lan ti hoi an ti lengmang. Ya chim lengmang hau ko. Atu kan Khrihfa hlabu khi khi kan rak saknak sau tuk cang cu kan sak peng ko cu kha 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 si ko ai khat ko. Cucaah pennak thawngṭha hi chim peng si ko la. Amah belte kan i Laimi a chimmi kan tlawm tuk, a lutmi kan tlawm tuk rih. Nang na lut maw ka ti ka lut. Pennak chung ka luhnak sau tuk cang. I 2026 hi tampi tipil petu Johan nih pennak a luh hlan te aupi hmasat cemmi hi tukum chung he te ka aupi a chung taktak ka lut lo. I tuni hi a chung luh ka rak tim. Ka rak luh ding hi Bible zal 40 hrawng um le ka chim cawk lo. I title tete na tu bantukin John pathum pathum panga tete hin tlang khat te kha tete khan Thiang Thlarau nih kan hruai sila kan bawm sila cutin kan rak kal lai. Kan rak kal dingmi pakhatnak pennak thawngṭha kan timi vancung pennak ti zong ti kho Pathian pennak ti zong ti kho ai khatmi si. Vancung pennak ti cu van kha si caah van ahcun Pathian um i a vancung pennak kha ti. Vawlei ahcun Pathian pennak ti khawh vancung pennak Pathian pennak ti khan ai khat in kei cu ka hmuh. I pahnihnak ah Satan pennak kan zoh lai. Pathumnak ah Jesuh pennak, palinak ah minung pennak nangmah le keimah kan rak zoh hna lai. A le B te khin ka van ṭhen. Pakhatnak ah zeitindah Satan pennak le Pathian pennak a rak chuah ning kan zoh hna lai. Pahnihnak ah B nak ah zeitindah Jesuh pennak le minung pennak a rak chuah ning kan zoh hna lai. Cu pennak chungah cun zeitindah kan luh hna lai? Pakhatnak hmuh khawhmi tipil petu Johan nih a rak aupimi sual ngaihchihnak hnuah nan sualnak kha i ngaichih hna u law repent tuah u law turn to God Pathian sinah kir u law nan sualnak khan tipil rak in u tiah pakhatnak rak aupimi saupi tukum hmun tam tuk ka chim. Pahnihnak ah tipil innak, tipil in hmanh ahcun ti lawng si loin thlarau le mei in tipil petu Johan nih ka hnu ra laimi cun Thiang Thlarau le mei in tipil an pek hna lai ti amah ti pek pinah Jesuh zong nih ti Thiang Thlarau in tu hnu ni tlawmte cun tipil pek nan si lai ti tipil peknak kan cun pathumnak khamh conak palinak Thiang Thlarau conak cucu pennak thawngṭha i a basic te a principle te cu hi pali te hi si. Kan nawl rih lai pakhatnak sual ngaihchihnak, tipil innak, khamhconak. Cu pathum hnu cun pennak chung na rak luh ah Thiang Thlarau na herh. Thiang Thlarau bawmhnak loin pennak chung luh har tuk. Zeicah nun cawn si, nawl ngaih si, mi ngaihthiam si, mi cohlan si. A tam tuk a tangleng ka rak kal lai. Pennak phunli kan rak zoh hna lai. Lamkaltu ek 26 18 ah hin muihnak in ceunak ah Satan pennak in Pathian pennak chungah nan nunter hna lai ti ka hin pennak pahnih Satan pennak Pathian pennak a langhter. Efesa ngan panga panga hin nu le pa sualnak a tuah le dawhcah loin khua a sami cu Khrih pennak chungah covo an ngei lai lo ti ka han Khrih pennak zong a langhter. Covo nei lo ding Khrih pennak an um. Cun Philippi ngan pathum a hme pakul ah hin kannih cu vancung rammi kan si ti kha kan pennak minung pennak hi vancung ram si hi hi vawlei si lo hi. Johan ang hlei sari a hme hlei li ah hin there are not of the world just as I am not ti Jesuh nih vawlei mi an si lo keimah zong ka si lo bantukin ti le chim duhmi cu Jesuh ai neihmi hna caah cun hi vawlei hi kan pennak si lo pennak timi van tu khi kan pennak si. Revelation 21 pahnih biathlam ah hin and I saw the holy city New Jerusalem coming down out of heaven from God ti. Johan nih langhnak a hmuhmi ah van thar ka hmuh i Jerusalem thar te a thiangmi city New Jerusalem kha Pathian sinin a rak ṭum ka hmuh te. Cucu van Jerusalem timi vancung pennak cu nang le kei hi cu ka ah cucu minung pennak si. Mathai lei thum 43 ah hin Pathian mi hna cu an pa pennak chungah ni bangin an ceu lai ti. Ka zawn hi Mirang ka van ṭial chih our citizenship is in heaven. Cucaah minung kan pennak hi zeidah a si? Khoi ah dah a si? Minung pennak hi hi vawlei a si lo. Zungzal nunnak vancung tu khin minung pennak kong kan hmuh. Cun ka zawn hin a cunglei ah Satan pennak kan hmuh, Pathian pennak kan hmuh, Jesuh pennak zong kan hmuh. Hi pennak pali hi ka zawn te hin ka rak chim lai. Pathian pennak chungah lut cang hna sih phun li a kan hruaitu ding. Lamkaltu 16 a hme 16 ah hin Moses phungbia le phungbia oh, okay sorry Moses phungbia le prophet ṭialmi ca hna cu Johan chan tiang caah khan an si. Cu ri cun pen Pathian pennak thawngṭha cu chim a si i a mikip cu heh tiah an lut ti. Kha kannih Laimi hi pennak chungah a lutmi kan tlawm tuk rih hi. Pennak thawngṭha a chimmi kan tlawm tuk rih. Zeicah chimtu kan nei lo, cawnpiaktu kan nei lo. Tuni he da teaching kan kal la Bible zal 40 i ka hin kan chim thlu kho la lo. I Pathian na caan ṭha kan pe selaw crusade in ni thum ni li in kan tuah te la. Mathai 12 28 Luk 21 pakul ah hin vancung pennak cu nan sin a phan cang ti had arrived. Luk 17 20 in 21 ah vancung pennak cu nan chungah um ti within you the midst of you ti. Ha cucaah vancung pennak khi Jesuh a rat bak ah vawlei a kan phurh cang. Hihi hin um cang. Kan Lai hla ka ngaih ka ka theih pah lengmang na pennak tlung cang ko seh tiah hla hna kan ṭial. Tlung cang ko seh ti biafang ah palhmi si. Jesuh na pennak a kan phurh cang ka a tling tu a tling rih lo. Cucaah hla kan ṭial hna kan biafang hmanmi kha van ralrin ding. Vancung pennak hi a tlung cang i a tling rih lo vawlei ah. Cu tlinter dingah, cu chim dingah mi tampi Pathian nih a kan herh. Cucaah a pha cangmi a si. Kan chungah na chungah um. Mathai 33 11 ah vancung pennak biathli cu pek nan si cang, sihmanhsehlaw hi hna cu pek an si lo ti. The parable in Jesuh nih tam tuk Mathai, Mark, Luke, Johan ah tahchunhnak kan tam tuk a chim, a tang kan rak zoh hna la. Cucaah biathli a si ti. Curuang kan Laimi preacher nih tampi nih an chim lomi biathli a si ruang an rak theih lo ruangah an rak chim lo si. Saza Vanabuk le Kihmoh Ministry Ṭial Lian Thang lawng hi biatak te aupi mi ka hmuh mi hna keimah ka hmuh mi nih a ti. I mi tampi nih a phi rak pek mi si lo. Jesuh nih a phi a pekmi hna biathli hi amah he rawl a ei ṭi a it ṭi i amah he rianṭuan ti auhmi hna lawng kha a phi pek an si, midang pek an si lo. Cu ruangah sala cu kan Lai preacher nih tampi nih kan aupi ngam lomi hi ti. Johan pathum a hme pathum in a hme panga ah he cannot see the kingdom of God. He cannot enter the kingdom of heaven. Cun Jesus Christ he cannot inherit ti an co kho lo ti hoi. Cucaah vancung pennak hi kan hmu bal lo, kan co bal lo, kan lut bal lo mi kan tam tuk rih. Zei ruangah chimtu, cawnpiaktu kan rak ngei lo ti hi kei cu kai fiang. Luke a ngan pakua pakhat pahnih Mathai pahra pasarih pahra hin Jesuh nih zultu 12 kha a auh hna i Pathian pennak kong chim awkah a thlah hna ti. Jesuh nih zultu a thlah hna bak ah hin mizaw nan va damter hlan ah pennak thawngṭha va chim hmasat hna u ti pakhatnak. Mithi nan thawhter hlan ah mah hi va chim ta hna u ti. Mah hi pakhatnak nan chim hnu lawngah a dang kha an zulh hna la ti kha chim duhmi a si. Kha cucaah pastor te, evangelist te, ministry neimi hihi hi kan seiwun sa awk si hi. Jesuh nang zultu a thlah hna hi bak hi va chim hmasat u ti. Hi pennak thawngṭha hnu ah hin minthannak nih zulh, tangka nih zulh, healing nih zulh, miracle nih zulh. Pakhatnak hi tlolh hna hlah seh. A par lawng tein kan chop he. Thiang Thlarau nih in fianter hna seh zeidah na tuah awk, zeidah ka tuah awk. Cucucu hi pennak thawngṭha hi tipil petu cu hong dir i ramcar ah nan sualnak kha mertak cang hna law tipil in u. Cu hnu thlaruk ah Jesuh cu hong dir i nan sualnak kha mertak hna u law Pathian bia hi zum u. Salvation khamhnak hi lak u. Thiang Thlarau hi lak u tiah character panga Johan, Jesuh, Peter, Paul le zultu dang nan he tiah pakhatnak rak aupi hmasat cemmi si. Cucaah zeidah nang le kei nih kan chim hmasat awk le zei hi dah kan study awk a si ti hi kan lung i piang hna sih. Glory to God, glory to God. Mah hihi ka ministry a ka vanlawng citnak tete ah pakhatnak hi ka ministry Chin Hill Sound Ministry of Canada i ka bank account si mah international bank account si khoika ram paoh in ka hin vanlawng tete ka citnak la phak te dinnak donation pek ko si. Pahnihnak khi wire e-transfer kan si ka ti i kanmah Canada ca lawng ah si. Mah hi Canada ram chungah ummi unau hawikom dawtu Khrih ah hawikomnak ah hin ka ministry ah i transfer pek khawhnak ka min Thapeng Lian Hlawn Chin Chin Hill Song min Chin Hill Song at gmail te hin adu paoh ka hin donation tuah khawh si timi te kha ka donation peknak te kha ka van langhter ta. Ka zawn ah hin zeidah kan zoh rih lai pahnihnak zeitin dah Pathian pennak in Satan pennak a rak chuah the kingdom of God to the kingdom of Satan a cungah khan ka rak langhter caan mah cu kan van pe rih hna lai. Genesis a ngan pahnih pasarih kan zoh ahcun